Abbasau, thanks for watching. Welcome. Musa Sedi, good morning to you. Nka yela telephone parende because bi bela flaka nyini ngaro do kela Musa ngi konto na ndi mbalbe nyani le bora penda do andanga timi me mente poleo ngol minkan with limon and sign wulta mo me bake so fonga kamolu dida demanding and then I will my advice la fana is very good ni wulta somanda lem na kumota ye ni fresh tea mente poleo or any type of a tea, you know, ni ba min na lem na kumoka kan small sugar it coming a bit at a bag. So moment in the anytime you can do that. So now someone that you would while them no kumoke giokono the normal giant kono ya understand it coming. It's very good. Yo, before we do the program okono, we are going back to the Gambia. Na Banko Fangota. Wala mundina national anthem, and then after that we will start our program. And then more better than Dindron, you are free to call. Alright? Na diamo call ambelaino yelela. Then imari you can contribute. Easy call ke. And then if something you can something contribute la hormone bunyakan. And then you can do so. Yes. So let's go with this. Moment bedawa da ndrom ba fala le butumo. Alisisi
ala baraka. Once again, Bismillahi Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Betento seyla ndala mansoma mansawa masakallankew. Dunia ne motiyo lakira ne motiyo. Mansome yenin no kante kangutumbala kanna jari kende al sabatindi kanna tani nal soneyandi kamurundi natol badi nyimma mulu kan UDP TV and Media. Assalamu alaikum Kotenke Gambia. Assalamu alaikum UDP. Assalamu alaikum Gambia din kendolu. Assalamu alaikum Concerned Gambians. Allah brodal mutanan Kotenke sek Serigne Bamba Keita non ha Serigne ko musolu ko UDP drom. Mbadi ngolud nata nin somanda dimala nin tene lumbala ngalon ko bulolbe mutarin jamata do kudla bari si finte nan drom ko men wato soto ni wato la pour kana fanan nga kacha ani kabi na kacha albe continue la damento walla ngalon dinun damen be continue la wolto wala munti na banko la kuolu mem mu Gambia bankoti politiko kono anin ntol fangol Kenya woto nin kacha de akono si fanu nole nsi futano bunda jamalto men yalon ko ngajiki wo bundal aningo mantora ko men bentora kan asababo ka sumunella anin munatinna Gambia an kabi manfutano lato blame yano ko be mbene moto abenga nieto wolto mintoti kayro la promised land Gambia la da wolbe benga nieto Gambia la nyatota wolbe bela nganieto ibota dawadarandi ngajiki ko as far as ko Gambia di ngol mutina bela nganieto woto munatinna mboka futa nani mfuta dulalto ani kabi Gambia mfuta no ala ngaba ko de olma bankombe do an ko Gambia woto mbe kacalo bundal mu mela bela and then ningo bota je mbe kacala registration o me yan ko be on and then mbe kacala fanan UDP na patiola for reason men tambita teng ni sibiti tambila mbe domandi mfolo do fanan and then mbe kacala na tarakuola na signal la anin na appearance sol men yalon ko bi jama diamol be siarin ku jamal kuntu anim fanan laynol be yella mo bor nim fanan yalon ko ela fata fam far nin contribute hormone bunya kan isina ye diam isila kuma kanol fo oto mbadi ngolu mbal tentula mbal jeyla men be yalon ko lelbe layno to sainteng nga seni dibasi yele seni dibasi mbe kontona. Good morning to you my brother. Mbitam Musa Sedi dimbal bebe jang ibarindi mul be jantanate bela and then doltara karambuto alhamdulillah. And then good morning to you akonyadi fanan aba sao. Yes, okay, mbe Jack, good morning Jack. And then mbe fanan kontron na bake viewers all be anin giberlal be mbal be kontron mbal salamna sek Serigne Bambalem Serigne ko musol ko UDP dron kaboko ina fokaton nim fulanjam balam ko sosola so men dabije men datije kabe bunchaw bimbale UDP TV and Media mbe salamuro komen na alfalu yankulu nyamen na nyonni mbaba nyolu mbe nin salamuru kendo anin nin samari kendo futandila Gambia alfal mumela bema men yalon ko wala be Gambia banko kan ani men be Gambia banko e bandala na dina bunton kolu men yalongo Cristiano lembam misilmo lembam dina be Gambia banko kan ben na kontondro ani na salamul kendo futan lema ikon tollel tamu Gambiati bi me diamu kan jandamen me diamu kan Gambia lay mantra diamu kan komen me diamu kan UDP dingol lali hani UDP dingol nimbe diamu lo le ndamale nyolonne mbesilal dron da malu ngaduna kullo ngol kono kakacha bani yaji kana fintinan al hawa kono walla nka fintinan jama kala file fana men yalon ko e manke UDP dingolti men yalon ko e parti kota ngolto men yalon ko Gambia dingol lel muti men yalon ko UDP sympathize sol lamu ntolla diamo be ka wuli wollel kamma kaje ko ni be kacha no la nyaadi la ngam bulol du nyobulu nganna hakilolu nganna mirolu ni exchange because mbol exchange la in a betterness of na banko memo Gambia bankoti because wale kumayat oto mediam kan atole le bi atol men yalon ko fang albe jibero al manke UDP dingolti ani UDP dingo be dawdaran nin dron
na tentron na samarlo be because ni ajem be tentulam be samala because wato mumela bela somebody has to lead Gambia banko adoyata a warata a bide nga UDP le soto UDP le be Gambia lead kam in a sense ko bring abe kolearing UDP le be nyato fokana ki bila UDP le be nyato ito lel kabondi nyoto ito lel fanan kadu nyoto because hada madi ngom perfect e kabondi nyoto no kadu nyoto fanan in a sense ko e kam mune du nyoto mbadi ngolu je kumata bak because ye kafu soto fo ye molu soto men yalon ko i kenyal te kala kilingoti wato dolla mistake ol si soto o mistake ol dum always they are allowed because ni moma mistake abuka karan bari fo ye mistake le follow ye na karan ila mistake bundala and then ni mistake te ya accept ko mistake tal wo mu hadama di yala timmandiro le to kumata ba hadama di yakon i mistake ta ye song ko mistake tale ye continue because mandin ko yen nefo amba ko ni boyta ye wulta nyante miralale mune boyndi o me boyndi fo takita la bay boyta wote nyalo la kilingo nyinto itakita da me boyta akana flanjande because ni takita je ko tange boyta mandin ko taman serodi munale ko karide atemu nama ko soldi karde atemu tole walati ko saka takit la kilingo la woto ni mu karango bundalati mo be ye boy ye sonko boytal ye mistake ye sonko e mistake tal ko hada madin kilimam perfect e ngadal tale ngamo en namane ka keballa anin kam folal iko hada madin ka jemin abela ka mistake ko dum angalo li afole ko we are born down to make mistakes so wala mutonyati so to mistake wol mumela be we accept it ndembe diam kan aleten na mistake jama balel but I learn from my mistakes mamira de na mistake wol men yalon ko lelen soto mamira wol ben soto la ko ne kutama lel ben soto la de bar ko to malol ten soto la because mantima oto let us all learn from our mistakes mbodat la nam mintol United Democratic Party UDP as a political party alhamdulillah rabbil alamin ni ayente serigne bi patiyel siata Gambia banko ka nyaw nyarandi patiyel be je men yango nyaton ka kendol lel bebulu tonya jiki fananko karannal lel muti tonya bare Gambia sulata kukilin nala me yalonko nde serigne la kisiro be kono ngalonko Gambia sulato menna o be UDP la bulu wala mundi folo ka Gambia dingol ki kilingoti kalo Gambia dingol la nyanto la kelola flanjango ka jeko banko be yirwala nyamen londo karango anin hamo me yalongo hadama dingo ka soto pour ka do koke yala ni e man hamo soto pour ka do koke ndango dro yeteta do ko do bari hamo tela pour ka do koke ani silo da la do ku lasi betia nyawyandi tata fenkeno la je woto hamo ku mata bake dungo hamo nyi ngoje UDP party le bulu men yalonko ya hamo soto starting from our party leader abe dawdara nim fabe da samo la baba mbe samala bake anin ila executive ol be katana ndel fangu bama mem ajarati yam sect ba samala bake mbe na kafo bama serin ko musul ko UDP ntanyi na lala mem rohi malik loti bur banjul mba konton na samola samome yalongo tolel dentala mbe duala talae badi ngoye famasa talla si kafarni ne makai mbe duala momorondi yalonko ani rohe wuluta mba be konton na samola mbe UDP be konton na samola fanan serin ko musul ko UDP be konton na samola mbadi ngolu fonga konton do futandama bi ngalonko akakole abake because molleli nyatiling rohila mo jumanyo le nyatilingal men yalon ko lafita kala downfall leji ikode abakata kan rohi malik lo abe do ko la gambiano li abula men na ba ke kan alota gambia banko is pator banku dingo me yalon ko ayala lo la fa banko because ako momorondi yalon ko e wuluta banjun janne
momoro ndi yalon ko ite de banjunun ko le muti alna nan alkana sikoma ibota dawdaran ni ha alna nan aliyalla kaytota nantra ko kayti koton table membe ne register sindilema ay kunyi sene andi bara ko nte kayto di la mola me yalon ko lunta wala mati yalon kuol be damento ni ko lunta mo jumala mo lunta moti mbadi ngol jumala mo lunta moti nte be lunta yalla be banko men kan jambi Spain banko kam because yet mela national tita to nyalam ela kaytol be mbulu I have my resident kaytol be mbulu bari mela national tita oto still nte be lunta yalla to nte dum Spain na banko kan jela carte fayo kono itente bulandi no la je itente invite no la je foni wato men data ngela national tita ngeta Spanish dingoti ngela passporota o wato lelmu nte anni nte man fute tolma itul kana futante ma because yen lonne ndebe damento ya lonne ko mole fana naturalized tade mole fana na banku din kayto nyinta sai naka nyinta ni banko kanjanne woto mbatunde na carte fayo fela sel dunga fana nyanto sur ka carte o fay woto dantra ko itebe Gambie banko le kan lunta wala muti luwa e silolu dila nyame pour que la kayto soto sangi tannen bang bulo sangi tango yinoma pour ye banko di nyaani soto ka Gambia la residential permit o soto o me qualified pour ka foko e nyanta banko la bula la banko la carte fay ko ko ne talo ndawo be sir Gambia banko ka abe larintan woto ni mulun tamoti e jibe ban ite ye banko la nationality ni ya soto le ban memo Gambia bankoti ya soto le ban biko banko anala luwal lelm woto nantra ko ya soto itata dawo randing motelo le nyato ha mol si sute ko lunta wala muti to nyalam mol dunka jumala ke lunta moti fana okay men yalon ko e mawulu banko kan ha bari wuluta e mawulu banko kan nyaw nyarandi ni nato banko nyi ngay banko nyi na loi nyi horoma ye même fo e pour que la kayto nyi soto itata foyo kayto nyi soto mbadi ngol ha iten banko dingol kanyento banko nyi kan ko jemu la sidulal di silam inate dingol wuluje inate yela business solo ni je yela korda soto je mu la banko let bari lunta men be ko men tolu men be Europe kono jam bibi lala ha annin si korda soto jam ko tubabo le to la ko be nyame ibuka mo bale ndebe jang with my residential permit ni la fa korda sa nan si korda sa Spain daw dara ndi ata ni si korda sa ngi na korda le mun talam bari nte korda soto la jande nga fuga sa Spanish dingol mun te hanide fongela nationality leta so rohi malik lo mbaten to lamba jayla ayo lo nyaanyi manyi menke woto Gambia dingol alinga ni bondi moli ye nyoto fanam min yalla ko lel fanam luntangolti isi lo dulalong addition to that nga political party el bieti am kan moyle men yalon ko concern citizen lem concern Gambian le muti ye bulo chodi luntangol mumela bela ko ni luntangol muti ida bondi na carte fay ko yin kono gos ni malo ka wara banko dingol men mu Gambia banko dingoluti kata the neighboring countries like Senegal, Guinea, men yalongo ni wolel nakita nyola Bissau and Conakry because wolel fanan na molu siata na banko kan men yalongo ifanan na ke sembole do kunde pour ka fensoto inay seya baru o matin nako ite botan na Guinea o matin nako equal fatal kake banko dingo de Gambia dingote comme Gambia ka mande ka kangola fo ite botan na Casamance Gambia ka mande ka ko nindu taje dron ni be kala kilingolati oto nte sula da fewo fende nam basoto hanide Casamance mandinko la muti e manke Gambia mandinkoti Senegal mandinko la muti manke Gambia mandinkoti ni botan na Guinea e botan na Senegal dum fulo la muti Senegal fulo la muti Guinea fulo la muti e manke Gambia fuloti Gambia fulo le bejele Gambia mandinko le bejele men yalon ko wol alaman satallayo lel fanan nibo Gambia bankola oto ni nyante Sénégal mol mabaki ita botan nan Casamance le jolale muti hey Sénégal jolale muti e manke Gambia jolati
Gambia jolal be jele o Gambia jolal wolmu Gambia tingol lelti eningol kanyanta Gambia banko kan motol balla inata nan si kotangol kono wol fanan the same thing because ni ata Senegal bi e ko mandinko be Senegal fulol be Senegal surwal be Senegal sererol be Senegal nin si kotangol be Senegal the same thing applies to Gambia men be Senegal o si kilingol lel fan be Gambia banko kan bare atol men be Senegal dingol lel malti almanke Gambia dingolti ha ni si den kawola nyaaw nyarandi nyama ni si den adola nyaaw nyarandi nyama kafu ko ntem serin keta ntem mandinka dingolati mandinka adole be mbulu ite bornan Casamance mandinka dingola muti dum mandinka adole be bulu o matin nako yeke Gambia dingot ha antani denta adola de ningan na ada tulungolu kumandi kuma mandinko ha ite fane nyanto so de ko mandinko mun mbatu ngata mandinko la ada tulundula motafale bojang gosko ite mulunta waleti hanide motafale bojang because ite mulunta waleti hanide moto fale because inata damento imanna bankola kuola inata mandinkola la ado inatol ni tamu fulol men be Gambia banko kay ni denta ada kilingol la nim fulol yela ada tulungo yin kumandi ite bota ginela bay bota dawdarandi Senegal le bang yenna yefuto ada tulundula al yalla adol ke because alla adol lel mu kilingoti mo be yela ado nyinta ya kumayandi ya horma ite mu jolalati ibota Senegal le bang ibota dawdarandi Gambia jolalu ningol yela ada tulungo nyin kumandi ite fane nyantol soto ite jola yebula nang o ada tulumol kono mota fole ko hanide ite bota Casamance jola muti ni mu Gambia jola la adolete hani ni ko jola Casamance jola bang Senegal jola bang Guinea jola bang dawdarandi jola bang wol be mu jola kilmol de bela adol mu kilmol de comme mandinko la adol be mu kilmol ti nyamen kabo Gambia fo Mali kata fo dular mandinko be dawdarandi fulol fanan kabo Gambia Senegal Guinea dawdarandi ila adol be mu kilmol lelti oto alla adolu alisali dabulandi no wo kuol lelto mota fulale ko hanide ali manyan na kanajam bari ni manke ada kuti ni mu menti wala mu kontolla banko me yalon kontollel kanna nyaton ko lu tombon wo mun tol fangol lel tati banko surwal lembang mandinko lembang fulol lembang jolal lembang sikotan lembang wolel tamu wol men be Gambia banko kan ini denta adola nyawnyaran hanide itol fana mete invite kanana banko la kuto because itol lel lafita kakin ila banko la nyaton ko litol men banko dimoti iteta luntango tala yebulandi kono pour yena ye nyaton kayaje abukake dulato abukake banko kotento so wala tin may kafo luntangolu alal dabondi Gambia la carte fay ko nyin kon woto molu nyantale momor ndibe dawdor nding nane o kana sawn hormoni mbunya membe laring luntangol kan Gambia banko kan o hormoni mbunya kino luntangol fana yo long ifam fe ya lon ko Gambia no liem hormale yem mbunya le Gambia is a very peaceful country il buka luntam batandi Gambia no le ka luntangol pet e ka luntangol fam horma ka tambindi dur ngo fangola itata dawdaran ni susu kono fo bi de me alon konko dunta atinna bi jama aka kolaya bake pour moye ko mandi konton fala aka kolaya bake sako 6 secondes ko liya wol bu kam mo ko mandi konton la bi adam barola tilo jamano bi 6 secondes ko bu kam mo ko mandi konton because yemani boto dabe jaw yarim bake sorry natibe sumayal no, but it's fine. So comme ngamen fa levlon adam baro la jamano la bide kamara kundankolu sise kundankolu ture kundankolu wolta mo kumandila ani mbadi bunkolu ani kiyankolu wolta mo kumandila ite mo kumanda konta bi ko mani boto be jawyare wuli kilin kemesay mani boto bolto oto ni tata yade a yaje konta ngo kame kalanke fanna because imam imeni bola kontamoto because ko mano bannal this all joke so mbe mem fo kan jambi
wala mko Gambia nolu ite luntang membe Gambia banko kan isi ita dawdaranding wolu ite luntang woni andi be tambol la biko to liyam faño li jele ye wandi dingol tanan Senegal men yanon ke me bodula long me bañol long me fañol long ndang ko doron hada madingolem Gambia e mo ay luntang mutabaki ay luntang horma baki oto luntangol nina mu quality men yalon ko diamo be siaring and then akana kamfale wulindi banku dingol kono kaje ko nunu ye nyaadum nale dum luntangol luntan nata mantora ko sota kono itala si famma Gambia no la foltinde de biko itele dadundi la kuto ajibe kayti jumale be bu lunta ya kayto jumale be tabulu fo say bankola luwa men fo ite yo timmandi la ba yo soto le bang janni be dadu ne la carte fay ko kono nun kumbata baki mo be nyanta ye karani bundatu lundang be nyanta ni fanam fahamu famfi my brothers and sisters alisi programme ni sia a diata le nyame me kontan na baki because la fita kachal men fo la jang and then nam jondi ya miroto abe mo jamala na fala oto alisi programme ni sia my brothers and sisters alisi programme ni sia. Yeah, thank you. Abaraka bake Mr. Sise Mbesi kundangol tonye kande Aida Ture kundangol mbal be tonye kan ala baraka bake yo ngabono ngoto ngana na carte fay kolu men yalon ko bi ibuka faham politicianol mankutolu ninko politicianol mankutol mbuka politicianol be bula mirankili ngokono bar Gambia de nde na politicianol sotol min yalon kay call them politicians follow Usainu numukunda dabo is a politician, you understand? In another world safu fananko Gambia la politiko kono amanke luntandije nina da other political party la Mama Kande is a politician indeed, you understand? Politician ola mate. Okay. Halifa Sallah is a politician. Bari politiko nin sisi waro bukata. Niko ibe kala politician oldi. Ibuke fa wara. Ike fan kanyandile. Because ike fa wara ni jumanyol lel kam. Ite mu jumalati. Who are you? Why are you making yourself big? Ite mu jumalati. Iteko nsula tetla karte kesola bari mbem fa warandi le kan mbem fan ke fata yandi le kan mbem fan ngana yandi le kan ite mu jumalati so momondi yalla ngam man kuto bela abondi la kulu kono kunim bali yalam nim fa hamur bali yalam abondi la kulu kono ntolla alfa lien karandi men na yellondi men na wala ko politician o ka kola wara wala le soto sebinta fa kola alafta la bangani kola alfa li bang politician o ka kola men soto always a good politician kendo obuka molu molla ko nyim bayde politician kendo ka atmosphere akol karam akol read atmosphere wala mundi beating muna be banko kan muna kafo tensono be nyaadile mola gisol be nyaadile muna le kan munu diamo be siari mun kulalla ani muna mola silanda luti ninku mata baget silanda politiko kon is very important muna mola silanda alti ni tam politician auto molu silatela ite carte o faile. If you are a politician, molu silate la molu KGB anni ma foye santo bari ingani kono dimo yela appearance jibe e kamem follow fil wala mko ning kungo be jalalde ning ni mu kefati mbalde ning askena be wicket la bakel ning so wol mumela be molu kawul fanambe kisi politician otole ite men ka wuli hasa politician kata amulu kan kana amutako
itele ke fati yate beti itele londo soto beti itele kuninte beti ala e fenne karafa hadamadi ngoma me ya lonko ite me ya lonko ya muta ko itele kuninta itele fatiyata itele ke jambar yata o kafo beti itata futa menima ala e fenne karafema ite dia mulede bari lanin me muju soti wala kete George isi bulo wulindi e sitara wurle noma bari ila jam fenne be jam men ka foy ko hakilotu be careful ala appearance jibe bang ama nya jibe bang adiamu nya jibe bang ala ngana jibe bang ala ngana ya jibe bang ala kefati ya jibe bang wolu be mo nyante hakilotu la jele nin kola woro wulo me yalon ko ngafale politicien la mankutoto tonya nin keba men fonye wala mko politiciano inyanta katala yesone ya mankutu falo yesone ya karang yeke mo sone wate politiciano inyanta katala ya jote ya karang mankutu fulan jangolo mo wote fanan iko yeso sone ya karang yena jote ya fanan karang be mankuto leltime yan ko politiciano nyanta ka soto sabanjang politiciano isa kata yeke ke fatingoti bari in a sense ko to nyaani me yalon ko wala nyanta bole dala ay ke kumati membe bambanna mi yalan kata kala motati woto ye fatiya ila kuma kangulu kan nani njango yeke moti me yalon ko inya fanambe jala politician o nyanta kala mo nya jaroti because idamba mantaro banko nyini kan ini molbe jel men yalon ko fanan o nya jata la nite nya manja munebe kelela ibe ite humiliate lale ibe do yala le kafo kono ite tonko tonkuri ngol bet la fin la kafo kono moli ite ji dawdara ndron molti hormala molti bunyala lulu njang yeke moti meyalon ko abe londo sotola londo in which sense yeke moti membe karanna ye karang yalon fanan karango fanan nafa munati yalon ka karang anin ka karangola nafa long wal fanan be jam fata nyola bakel ka karang anin ka kuning ina noda wod I jam fata nyola bakel karang ni karande ye kuning ila karango nyim kono wal nun be kum mata bakel woron jango yeke moti meyalon ko angan yebe seneyala yengan ye seneya nyim fanan ya practice fengo frendi yaji dunia balwo kono ka practice ka na von tetani nola ha ka practice le ni a practice angalo le go practice make perfect ni a practice lunkiling imina da hala jele my brothers and sisters woro wulan jango yeke moti meyalon ko fanan abi tariyala ina noda word manding mol savo ko kare kungol fanuta amanka kum fanoti de but to become to be smart in politics is very very important because ilo smartness ni wole ka wo moje me yalon ko wole fana yewo kola woro wulolu ni ay soto in one mo kilingo asi falin ko sinya warawula politiko kon bari nita smart e ka halon ne nimbide ay kola jumale du o somo ni aje fanan ni kal ne bide ay kola jumale sika o sinin dingo fanan kalon ne ay kola jumale sika so you have to be very smart wala atin nan tolu bi Gambia banko mo jama ndol mu dindi ngol leltide sorry to say this word mam politiko fanan karan bari karanta karamo balle bul men yalon ko ye sindile yen tulolo muta ka fonye ko duniya ka tama tenne
politiko be tenne watol la intimidationol kana ni manke mo fatingoti politiko kono ibe intimidate la du niyete intimidate dron ino malankol mume la be wol be ka bori lale ali yalon jumal la kuma kan moninti ali yalon jumale kan yamarlo di fondin ci walla wala mun na loya usenu num kunda daboti kos anana fonte ko je serigne moli kafo ko te nyanta kela kawiyeleti in another words ni ko kawye society ko wala moti me yalon ko famo farandi nata doron asa jabi famo farandi nata doron si wuli pour kala kekende atandi je ko hani a gentleness of a tiger is not a symbol of cowardice wala mutonyate ye solo yabe tonku ngabe sumayarin kana muta ko abe jote yarin nade alo tonku na alo sumayanyin kono kana a wudangoma kana tonye woto alinga karang nga mankuto luta as a politicians nga mankuto luta molla men yalon ko ibe nyato le kama nyame nye mankuto luta na diabu baka tangol talafana nukumata baka nko isi jabiro soto eni kumakan nate te kan isi jabiro sotala bari be careful kana be jabi ibe fanne ko fe andila ni ko fengo ferendi nate kan iba jabila ibe fanne ko fe andila ye fengo ferendi landi koto because ni moliaje ko temu jabir la kende balati momor ni wulto bafla mbatu nga kari nyininka mbe kisato do fanam folali mbatu nga kari nyininka be careful Allah ayem molu sotole ayem molu fananda kamale men yalon ko mobu ko le humiliate no an ala annabi molu menu tambita ibolul kono annabi lay Yunus ala kisatole muninde anin annabi lay Yusuf alayhi salatu wassalam ala kisatole muninde bring annabi lay Yusuf Biriya sorom abe soron dro kono ani mo fulala be bungoto o prisino nyin kono bunjawo nyinto bari comme annabi lay keta sibo ite asoto ya faye aka fasari yenne aka jabi yenne fana so bari ni molu men yalon ko pareta kuriyala e ko ninde fenfendi yaftandama asa jabi asa koto foye mbatu ngam fan sibondi sila alien kisa tolon mbatu ngam fan sibondi do ya fan sibondi do fan ya fan sibondi inata ya nyini nga buko si lafta fani yan dilal barite manke annabillahi yusufti ala la kanda because mole be questionol landile as a politician Gambia la politiko bi nyam ibe nyinin karol futandile te politician oma o nyinin karol nyindum ibe te jibe le jabi ro kala muneto ibe men sotle be men safela headline odo bi kar yenin kwa kan wala fo. Let us be very careful alingan hakilo lutu bake mbe men jabi la wato do la nina te kan ikafunya dile. They are devils in human clothes. Satan ol len mudi men nata kete nyininka. Gosi be men kuoto wala muko. Ibe te sola nyameng. Ibe ni mol pol fadla nola nyameng. Because wakalimo me memboleta because they knows that you are not perfect. But because of ite famola mankuto. Yole jibe ko karide. Ye fengo far nimfae. Ye fengo far nimkripkarawa. Akajabi rosota betole. Dum yalom fanan karide ala tarambulol muneti kari abe mintole chukutu kan
kara lafta min tole cukutula woto say mbatu nga nyinin kaninna ni nga nyinin kaninna anala molu fangol be bulala nyolala history wala story wala kibarol melni watol kono nge moy tambita ngamere jamaya moy le jamaya lo ne ku jamal be ke kam woto ni yamar lo nyin alikana nando ya jibe. Be humble, my brother, so that you can be safe. Ha. Be humble. Ni humble. Iketa moti me yalonko. Inigi follow. Take a very deep breath before we question or question answer la. We question or question jabila. We question or dol nate kan. Wol nate le ketinya. Question or dol nate kan. Wol nate le keni moldundi nyola. And then yemel long as a politician. Ite me long. Niko. Nte mellong serin nyantololo na kari nyantololo na serin kaya mellong. Do nyantololo na do fana nyantololo na. That's where you become fange tole what you become a fool. Ko ite mellong. Wala nte mellong ko. Musa sedi nyantololo na. Musa sedi mellong te ko Musa sedi ko serin nyantololo na. Nte mellong ko Musa nyantololo na by force. I'm a fool. My brothers and sisters. Atmosphere. Bankola atmosphere has a politician. Me political platform ultija. Allow read. Pruka mol la heart soul win. Pru molia nekang. Molia lela. Molia la kumakangol lamoy. Mbati ngolu. Atuta. Ite fangola mankuto leto. Il appearance. And then, mbenim folana kumulu kono, yamar lolem. And it is for all the militants na parti kono UDP. Tonya. Niafo dole waflo ge baris ningo kind this is a freestyle. Yawanda san nimbe modale wala nimu fennete me yalanka manjawya. Yes, indeed. Wala munti nganna nafolu kara yelo berel nganna kapol soto nganna kabamol soto. Please mbem fayyamar la animbal dani la fanam mbe nyoyrin kumbalim fulo la tende kalbe dani mbe ye senyandi la fanande alinga danna yelo nafol la na yelo kapol na yelo kabamol la ne musolu fangolu maybe sunkutindingolu waliye kama flasol dum ye donkol dum we see it go bin be jarre sono mento wo is normal al sinna kuma kama la moyne hakilo la bak but political kono as a politician duite mu i faramansa ta bake politico nyin kono walla la parti nyin kono alinga kakil tulat especially with the youths. Ikata molu meni walling ye sojar dendi ko dum ye sojar kurto dum walle kurto dum ye la bere fadi because ngaje le say molbe ani bere wulamul famol use kan bari ngalon ko wo ito kala kotenje because that is a mistake. Hey itamu menti wala mutati annabilai Isa alayhi salatu wassalam ay mem fala mole wala muko man sata momenti aliwo namo yindi mansala ali ala ta momenti ali ala tabiyala. This is fair. Tonyala, we are all youths. I love camouflage in the setting. Barimba do not lalto, lame yalonko, definitely ngalonko, insadu njeno, insadu no walto. Please, alinga o camouflage o landi, na bere landi.
nga dole je folka belem wol fangol ke kangoto comme sojarol lanin belem fangol teng mbe damen to tandi kam molla. And then before it is late, I have to speak up for nga kacha. Al salah ka boy ninye. Al salah ka boy ninye billahi wallahi tallahi. Kuma fo mandia, kuma londi mandia, kuma na watilam. Mbe man satalla dana kana jarabin kanwol kan na fo kuma kan be men fo kan jang. Dum mo kana kam fan kamma. Alaji dronko serina taka ya mardolo di serina ta fang ako Janimbe mo George la mbem fangola George la follow. As a politician, I want to judge myself first. Because I believe everything that UDP do. I believe everything that Ousainou Darboe, I think for ninke lata bela. Ha, lata la. Woton tebe mfanne George la follow. Mbenna pati la George la follow, janimbe pati koten George la. So this is what I come to do. Ala jibe o nyama dorom. Nimma mellandi kuche. Ala faham ko serin. Ala hakilo la mamfuta je. Ala hakilo dangolam. Bari, to myself, to my observation, na korosiro, na gero, na fahamuro, aninga melomandingo sute, ninte serin yen kama flash. Kurto ni fenkol teng. Ya understand? Mbita kafuta jaran koluma. Kebal nyanta na la mitla. Ngatara siri nyato ninno camouflage. O kebal be alongo ntamanke sojarti. O kebal be alongo mantra security kono. And then people should know that ko ye bere get out and it has a meaning. Al sal hakaboy ninye. Bere ya get out and it has a meaning. Bere has a meaning, my brothers and sisters. Know the meaning first. Because molu ifutate nyato esite nyato follow. Ntol fonni jewol dalta munela follow wala mugo. Boy kapane ya yele lake pare nyame. Boy ya yele lake boy lake ho lake mkano lati de. Ho boy yele lake jela ay ala ya yele boy ay camouflage le boy. Boy ya yele hello. Ntela observation okono, we don't need this. What we need right now is Fode ila kunkoto taram kurtole dunabang. I want you guys to listen to me carefully. Ila kunkoto taram kurtole bole dunabang. Daba kurto me yalo kabinde o kafe bole dunabang. Be humble. Lower yourself down. Ikata futa menima. Jama beje karambalo lalmuti. Kana tandi la ko ntele karanta tambitalla. Kana tandal ila ko ntele fatiyata tambitalla. Ngak makilim fo nko. Yalo jumale mo fatimoti. Yalo jumale fana mo jotawoti. Mbadi walu anytime camouflage dawdarandi namude. Anywhere in this world. Niye camouflage o dum. Ani tuba bol kono jannam. Me yalongo it's not a problem. It's not a big deal. Motafule go hey ni camouflage o teninten. But di mo ye camouflage. Yadum ani tuba bol kono jam me yalanga manka problem ti. Ifindi te tata. Fo moye gibe wala fo moye kuma fayikan. Fo moye nyininka. Because jang follow. Many ke camouflage jama ni yaje ak sutiata hontal lella. Many kata hontinna. Wale ka camouflage do. I put on camouflage. Sometimes I go with the hunters. Jam. Ha. Nakele more than 2 to 3 times. I go with them. We put on camouflage. I have my camouflage here. But I'm not a soldier. Always. Mole kamuna mira wala muko. This might be an armed man. Maybe kidol betarabul, jorang betarabul. He must be a very dangerous man. And then, reberol lil kadum back. Reberol lil kadum back. Niye camouflage kurto mendum. Then dikon kurto tekela kilingoti. Wale ye green dum. Ye something like that.
So mol men yalon ko ita bita kan wollel wali with that type of appearance ifuta tema. How do you think anni ma foye hita fole fanan bara lon ko mole fanan betar rage men yalon ko abeni siksa ko yu sot la la may ala ajiso kon ala la ka boyndi na battre fela ben jam fakam. Na position of chain lale. Yes, because we want to charge at the futala. That was a sorry. Yes, I have to change my position. Let me see. Okay, now I'm done. Okay, you come here. Thank you. Yo. Nga continue na diamo yinna. Nanko I will judge myself first. Vombe modo judge la. For 22 good years. Nga menije nyala banko kan. Nyala moje mama jed. Bari nte sering mota folante nga menje nyala gambe banko kan. Intimidation o men ngaji gambe banko kan. Woto, jumanyo leketo intimidation o inchelalati. Wala muntol fangolti United Democratic Party. Kaji ko intimidation o nyebang. And then intimidation comes in many forms. Akanani mfanna jamalla intimidation. And then mome yalon ka wuli to take an appearance pour ka mo intimidate mo jote balam amanke mo fatingoti. This is my philosophy. Amanke mo fatingoti because a kamuneke mbatung appearance ta ngamol intimidate saje silantela. Isaje simuta ko mo fatimbale munti. Hello, imanke mo fatinti. Mol ka fa ya kekende ya jambe kekende al yalo munatinna aye molu fa munatinna bulata mo fa lu kono munatinna e moje ma nie bondi gambe banko kan because of ala silang ay silang so saimbe menkela madunga sila ninge fa mbatunga kuma kangol fo. These are not my words, these are words of ya jambe. Mbali fala al tulo yamwe mbali fala mbali bade la 7 feet deep. Those are all words of intimidation. Adama Barrow ya trial kam Gambianol intimidate a fala kuma kangol kono e ko mok bembulle sojarol bembulle SAS bembulle kunu ngale silata jammel la bar binte nun mumela be soto woto bial nyanta silalantella intimidation. Woton toli yemem follow kele Gambia banko wala intimidation because mo manya na kamo intimidate. Woto ninna molu nantra ko before nantra it is not late nal benne yamarlo moyla aling appearance ulta because it counts. Appearance count. Me example odila Ibrahim Adiba a UDP akata symbololity alajibe. He's very humble. Ibrahim Adiba is very humble. Alajibe ban is very, very humble. Alefutanna alienda party lila jibe. He's very, very humble. Kodo albeje na party lila ta afono la tol family fanko hani. But we should know that for ourselves. Nyanta ngolom famfe. Because malafi soma moli yen tolta eke bulo chodi na dung am so ko modol be bulo chodi la because imam fahamul sota ko nyin kono rafla ko ma UDP ngol mol intimidate kan. At the end of the day imina mune fala niaje fanko Gambianol say nyaadum ta sojarol le nyaadum ta fankol la because of UDP iba be fola UDP la because le camouflage soldu adum de nyawnya adiate nyawnyar ndi nyama. So follow be sojarol intimidate la because sojar soliye loi dum dile e komo kana fendum meyano wala mu camouflage di Gambia banko kan mu Gambia la loi lati because of munekata mol ka camouflage so nyin dunne yeta ye kuri yake nini mboro tata mol ka
nga menjede ay sojar kuton sojar den ko woto askeno sojar wolam oto please our party United Democratic Party is a very peaceful party. Alinga learn from the party leader. Let us learn from this young man Ibrahim Madiba. He's very gentle. And nimmo koten. Count them. Oto lefta diamulola. Ngaje kacha na dumandim foje namiro mendina. Askeno de namiro man timma askeno namiro fana mang hasaya. But this is what I feel. Ndesering bi nimbe appearance mentala kafuta sama sene lalma mbede bandi wala tala ngaden kabola nieta ngakacha. Ndesering bi nantra ko mbefutala sama sene lalma mba katalal pour ka diamu mba katalal le nimma si moyta sama jora moyta ay tarambala ya nteji ko sama sen lala muntati nte famu to lelti because ningonde ningam fang ngata yandi ye fan civilizing di andi kenyo fighte singo kay yesingo ta ba fitala jana ibe kirkara o kala I don't believe in such. Ndol lata mo juma nyol lalla wala mu ko mol men yalon ko they are ready pour que Gambia banko bondi nani fonna ko mol ko no mbemu ramba repeat la. And then this is an advice be sexere imbadi lan tanel lumba to United Democratic Party, my party, that ni jabar roba almume la pele akole ata mol safu ko nim fallom balo nim fanje balo o kaka Ousainou Darboe yamar hanide alikana na fal na kundo ya jibe bare mbe men fola doral sala moy please mbe men fola wala buko UDP Nadiat Altala Mansoye UDP, United Democratic Party, will come to power come December 4th. Inshallah. Baringa mem fanu Adama Barrow 2016 memur lambenin kuma kilon repeat la jam. This is an advice. Banko me yalon ko mo million fula wala beje 2 million people. More million fula. Ni more million fula yin kono ni ajibe ko more million killing 1,300,000 to 400,000 people on mumela be mu doba dingolti be mu senelal lelti. 1,400,000 people be ke balu men na wala mu senoti. Woto I thank God ko ngani nge United Democratic Party na manifesto jamalu kono katandiko ebe investment onyi menkela seno onyi kono bari ngame foje ka kuma ka onyi mella ku onyi kan wala muko banko me yalon ko itala 3/4 beke balu seno la oto ngame na ko banko la mansa kunda bere minister sol lembam president wol lembam be nyanda fali sareto ni su sareto le sitla kuma ka wala ni ko fali sareto dat do sin min ko be falo le sanna nga sareto sang nga tadu wulo kono Adam Barrow en na kuma kan woni misinterpret la ma understand cause ikadiam hakili male ni mol ko eko ila man sakunda e nyanta fali saretol ni falo le sanna le du wulo kono kata do ko la ma fuko ye falo le sa ye samba ye di badi bun kolla. We are not talking about that. Mbediamo gang hakili male le jak ningo foe that means ko senoni memu senoti Gambia banko katle nyanta kila ku foloti men nyanta kumma la Gambia banko kam because more million killing more wuli million kemenan wolel bemu sama do balti Gambia banko kam
oto ite mansa kunda ka mune si ika mune si fo seno keta fenti me yalon ka man kuma yete bulu ite la office o damma la dépense le siata o mo million kilingo mo wuli keme na dépense o seno la karola are we joking fontolo dum mune mun na problème ot ni adama barola office o damma la dépense o jibe sinya fula ay seno ye kodo men dépense pour ka dun seno kon mo million kili mo wuli keme na Kuolu kunna ala office wadam mala dépense le siatat signafla. Can you imagine, my brothers and sisters? So walati nam kombeni yamar no bambandila na party leader ma UDP patiyema. UDP mansa kunda nanata yemmolu digal men yemmolu lahidi menna seno bambanta je babaki. Woto seno si ke fenti me yalon ko asilo. And then Niko seno mafoko aliyeta bandingol di mola alkola aliyeta bindewola hakili male muninti seno bunda kono fanuta baki niko seno we mean aliyefen introduce me yalongo it could be a modern farming go ni wonde baba nyol bebe bulo lala nyogana mbatu ngakara ngandingo kiya itani mbakwela isaje ndefanansi da senola ta provinces go to Badibu go to Kiang suturum tol bota damen to Badibu taje bi men yalon ko ila kordalu kono ka fali kemol soto fali taworo ulol soto tieto bi wol buka fali sabo fango soto no gosa muneketa ye dabo di senola koto men yalon ko ikamano domole fo sama kota yena mani kutol yena okola yena mani kutol bonni bi wolu be ka tuwa manol lel yorande ke dundi la bungol lel kono because nan dabo ndi senoto ko dabandingo ka ko katole ke ko senelal man jorango soto nyanta jorango men soto dabandingo ko katole ke ite amer imagine ye bindaw ke foyta ye keba ye bindawla ita kenola ita fana be mun mira ka nindingol keba to fami dunna bindewo tolle ifana mbedu nal komenten ya nyafe nyame ifana mba bindelo nya ifana yadi dingol ya nyafe nyama nyanta bola jeltam bonne fokam wi UDP Mansakunda e fen introduce Gambiano liye amanke komen ko minale nga lahidi baka tango di Gambiano lo komen Adama Barrow kamenke ka fu ko mina smart gardenol di dala gam musoliye jang ni yel mobile karab doron ila gardino si jibon mbe alon ne ko wol mu kulelti men yalon ko dia propagandas ikadiamu jumanyo le bukadiamu falo le President Barrow ibukadiamu dafengo le. You are talking to human beings hakilo lel bela ikani memfoteng ifanan kaji bela ko mune mun possibility liti mune si possible na ni mune te possible nola and then alida ha kuma ba folla alida ha kam molu ta gambia dingol mol kal la mola du mol nyal bal lale. Don't be a fool to yourself ikani memfoteng. You are not smart. It's not about smart tale taria tale ye diamole no iman smart iman taria iman fellong nasi na mafutala molu ma Gambia banko ke bafole ko albeni na kena naliye de siman tabola ye la mobile o nyina temela gadi do jibon e mfula mobile la bang ya ona sanne ya muta ya karab do la gadi do jibon hello janni wo karab o nyimbe kala gadi do jibon do ko lel folo kake pour gadi do le jibon do ko le folo kake gonde serinde bi nga gadi jamale lon Gambia banko kan me yalon ko bi wallahi abala fa warta o gadi sabol damma si Gambia balundi Gambia nolte frontiere kun la kota kata Senegal kata gadi fengol ngini nanje ke dun na Gambia banko kan o gadi damma alta ale tanje gadi non jibe me yalon ko it was President Jammeh former president na project lemat ya Jammeh ala project lemat bari molu buka pare mudela wole muko mbatu nga tandi molla mbatu mbanga civil education dol tandi molla whereby mol balon nako oto ningani ndoko ke nyenta muna fanna jela tola gadino keta sisi noti
me yang to la banko garden should not be a season, because we have still also alhamdulillah rabbil alamin. But jumanyo le nyanta kolta ka kela on project isaje funding ke ol musolu ye employee je wala mansakunda bar mansakunda yin hani atakela because amalla fi moy yirwa amalla fi moya fan soto ala fita men nadro wala mu ko na findita wato wati. These are their mentalities. Na finta wato wati saje bulko silal sista noma men yalon ko because hajitel bulko silal sota noma bulko silal noma isaje ko ati saje fanje ko bi mol ben komale bi mol ben normal nda president mol yen kanule bari mole man fiti noma o baka die toli ko e baro la mol mo le sila be confused go adam baro mo baka funta noma mo te fintla no bigo sa ma do ku kendo le ke and then mol batata le ka finti kabulo kosi la hidi ken sangol mol batata le kuma ba fol mol batata le because president baro fango nengo ole ba buti kan ole ba busa kan mo te campaign kela president baro fango nengo fango be campaign kela fango kaje ko abe boyela nyame ni election nala anengo ay membe fo ay membe du nyoto ay membe ke wole be kela fengoti membe fintil against him kaje ko abe boyela nyame carte kesola comme December 4 president baro fango nen kalola fango boyndi gabbe bankoka because yamuta ko Serinketa is a fool, Serinketa Bama is a fool, Serinketa Fama is a fool. Ambatu ngata ngafo ko atol min be jana problem te je hey mina fem ko lola le jang ha mina nekela dun defangol bita airport do ngata nyanko mol nim fem those type of words men yalon ko akabonto la president mol le da kono akabonto I can't just believe this mbukani understand mbukani believe ko mo sitala lor yeni ngani e jawya soto fanan mbatu ngata okay they are fools because nte president barola ngafo ene num fan clari ngasi ndi malako politika watu wala mendiate ko lafo you understand you can lie and then kafani of political ko is not a crime, so you can lie and after you understand reconcile tenin. So this is it. So again, madunga murikan ngata Serinketa banyolu, Serinketa fanyolu, Serinketa bari musulu, abinkinyolu, ngata loy tema ko taji ngafo mbimi mbe gadi no na fela li jang me yano ko ya karab be tabiro le nyinata ya karab ko le gadi no jibon. I will not accept this, Mr. President. And then you think that we are fools. Wala tin na fang ndesan. Bari saying a koite te fana mako yar fang ila kunimbalia meni ke ya mari la kunimbalia meni kan kuma kan dumbu ila kunimbalia mol meni yalon ko ni ko contact sol soto dolbe jam meni yalon ko ike fanke komen ko technograph le me be Europe jang because nin kuma kan ni be botana ndam president Barrow we knows it jumanyo le ya yamar lo dila jumanyo le ya yamar lo dila ha mbe digital garden ne lo la jang. Ask them. Tuwabo ladila. Ila o terol no malankol men yike kibaro gafu tuwabo dutala lemu. Itolle li adila. Inyini nka foto le famon natata simolo gadi no to le bank. Europe ko nejebe damel to. They are just fooling you. So enate ko a smart garden tenin. Mbe al no ko berite president Barrow ibe Europe kono jang. Ibe menne inamune simolo garden to mala mune mu garden no to ibe watchman yalla. Wala na sleeping sickness dun telaje. Wala na B. Ebe sirin dawdar ni tata mitingo bitito tuwa hudu dawdar ni stara gambianol fala maro lebe sinola ngo mbealo neko sino baliya kura mo ina bota na England ina seta gambi bankoka iman gadi ndo kulam gadi nol be janne meni kata gadi nol to wal yala na ka kenyamen ha kela gadi no jibon automatic kafanya de lefang amba kafanya in English kela gadi no jibo automatically amasi wol bejele bari mobile buka connect wala president Adama Barrow ila fita ani Gambia itata dulalto bahamal bedamento masimol del beje men yalongo kela bahamal ngibon ha
ta hotel site men yalon ko bahamal soto fo yamira mol kanalo anim pipe ko bahamal jibom bang no automatic brake ikola fix barabu ka fix mobile wala so gadi no ni ko gadi mol la patansewolu mol la jatolu mol la kanibalu mol la supamewolu mol la gadi fengol men yalon ko ike topoto ro wala ka tinne bete ke fenti eti kata mol digal ika fo ko ebe siri la bungo ne nyata mobile karab a try follow Gambia la current system o correct ningo correct sai si gadi no lole gadi no me yalon ko avec la tubanyo gadi no tibang avec la nyo gadi no le tibang me yalon ko yeta ye pipe fixa mu me la be kono kuran kendo e soto je me yalon ko e masingo nyinta me yalon ko time ala mati ya time ko every somanda lafita ning pipe ning je sari ye gadi no le jibon automatically for during 1 hour time ye kuntu wularo fana 1 hour ye kuntu ibe chan nte ha jama lel fix ala pansato la noro kamo nga jama lel fix bari ye kuol fote ko mbatu nim futata mol mam koy mbimi mbe alla mobile smart mobile mbol fix la ni dron ye tare la bungon dron ya karab tan dron e la gadi no jibo yes alika kala na molu kan alika fo ko molu mu tole wallal timbatu nga futema otuma mollel yalo membe tama kan katamba tol la dunia kono atol mam dunia long atol mal global na marabo ndinyoto as far as Masakunda is concerned, government is concerned. We don't, what is this? Hadn't been that. Ntolla sate wala me yalonko. Ya understand ne. Ani bibia ni fura ro yo kuma siva nyum fo ni etlo fari fam nyam malal because I be kunintal bari bun kol be kunintal sila. Nun to ko kuninde. Bari bun kol e mam kunin nunde. Ha. Kiyam kol fana man kunin bari sai bele kuninta sila. Bele kuninta nyola. Ha. Ikafo le nanu kiyam kol be panke de daram masimol na fe la li janne be mono de daram masimol na la li janne. Ya understand ne si wuri. Ha. Ha. You know? Badi mun kolu, you know, pentrol men yalon ko ya jibe ko pentrol nyim fele e pentrol muta ya ke kuma nonoti. Se ku sawal nyol la kulli dulal. So, hol be so tale kambe banko kan. Badi bi hol be nyaay la tal de ikalo wol nyaato mbatu say ngata ko bon kol ya ngafoy mbadi mfulolu ngafoy mbimi tanin. We knows this, Mr. President. Albe ko kurundin fere kan. Ali ko kurundin tamandi jumañol lil yal faaliye jumañol lil yal bulala munati na kuma kawni nata and then batum mba for society jumala fanon kono and Gambia be larin tenne ning they will not understand ndelem president nga fam for they will believe it faman lo ki ankole akatawula because of ainin story memoy ko kiyande inana keno dole farafare ko be airport lo la je Così la politiciano dole nene ko yalin keno farfar mina airport lo la kianja ha so president Barrow fana yenne moy ako yo komen ina nafo kiyam ko le du men yafo kiyam ko le succeed talenu so sa mbadum fana ngata ngafo ko mbe natural park le nafe la nan jang alla jang mbe natural park otumo kiyam woli la natural park sotole alta yiri wandi la bang mbe ministeri mo lola le jang kare saba kontor 3 months kare saba me kiam ko nyini gagan alo ministeri sono ministeri mo nyi apareta labam go abola kiam wato me nabo kuma kon fala kare saba yol dial apareta labam fabu sana apareta labam salvu kemo baro apareta labam bari amanda ngoto de akoy ko alle natural park nyin kono nde fawle mina be dafamol natlen dafamol men yalon ko namono sodo Gambia banko kanjam nka yalo ne ka me elephant samo comme ni be lor primary school dindewol nyaato be le chola do you know the meaning of elephant? This is elephant. How to spell elephant? Aloda kiam ko nyaato katilim balinte yatandi la wala nyama ali yalo memu samoti bang angalo ka me elephant ka ha ngalonne mba na fela nanne
aliyal memo grafti bang ikaf may wonto ha ngalon ne mbana felen nal bloko si rap dun te famo bita fa airport to nga sambali nan mbeni alambaro la ni mbake la TikTok ate bayla man ni prere programme wala mbake la video te mbake la TikTok mba thinking la nan kiankoli because it's a big insult. So this is the type of politicians ndole men soto Gambia banko kam Adam Barrow na bonyul iko Gambia ngol full solelti ala nga fute mandra ngene ne kuma bakatangla nde yanne mbe lorne dum de serigne tawole tambanyol ye nani yajem ko serigne ko musolu ko UDP dorong al manyinin kade mune be laari nga kunna tola al manyinin kade ha al manyinin ka bari wallahi because mbanyol le karafarol dinna dol tata yomal kiyama dol be balwoto o mbanyol men ye karafarol dinna ajeyam seknyol bolel kono fatu kamara nyol bol kono alama nemanin kafrakela na wululaliye men yalon ko ibatatan tolye ye mbalundi foye dango ala talla man sola mais their soul continue to rest in peace ye la nyantolu tinya ye bali tarol la ye la tarol domo ye intimidate ye silandi ye kobe lekan so wodingol wollel kebayata silam kebayata dunga kindirono babaki we can bite ni amuda ko ate kunola amune long man karang amam fellong amam kodisoto be careful. The snake is very humble and it has no leg, it has no hands either, but it can fight. A snake can fight. So alata bangalia muta alia long me memfoka mbanyo le dingol keba ata le silam and we will stand mbelo le koma le ke ila nyantolu kele after the last minute. Because enough is enough. Tilimbalenti al meni kake. Lahi di kense wal meni kake. Musoli yente kumandi. Ibe kumbola. I dingol be diamule dala. Dingol ba fere na fombe fala le bang. Because of muneketa. There is no hope for that child. Akaba yagom. Every somanda fonde be fala le bang. Abe silaring sayala. Abe silaring ko. Abe fala because kodo menyanta jarala. Loptano menyanta kodo aba ma kodo yin soto. Ana ma facility yin soto. Ama opportunity yin soto. My brothers and sisters. These are all happening in our country. These are all happening. Gambia. Let's come together and let's love ourselves. Wajibolam. Alingam fankano. Fankanom wajibolet. Ibe fankano la nyadi la walam ko. Nde seri ngame ngani yam fangoye. Ngo ngania. Omar Ketai. Ngo ngania. Atondi fang. Amba sira kambi. Barinte mengani yam fangoye mo ngania. Nyongoye nyong Gambia dingoye. Still na metula komale dorong. And then mbe ajela la watol mumela bela nim political gladiators men yalon ko politician wala muti bari ikamen ko comme Adama Barrow ndeka tamansero di wala mbatu ngata nim fudata nga kuma bal foy nga nasi nganna fenkol min nganna gismal min nyoka nga kaka nyoka because memengel mitale be busalale ko gambianol nyama yele mankunin e baka jerike baka fahamurke. So this is what they believe. But be akwaita dolu malako
itol lel fang mu tole wol di yara fang itol le fang bul ko tole wol di yara fang because gambianol ye tol famle gambianol ye jele bi because mbañol dingol wultale ka bondi e nyoto ko ibe fam fan nim fo kangal ya be ya burundi wala singo kati ni ko fani ya fo saf seri nyen drolf bari ya burundi wala singo kati takaj nta lamman ni ka kebal kol fola ndula ndiya wato ni moy fani ya nga fa ne burundi wala singo kati ha oto malten to lambal jayla momo ni la fa call kala nomba nyimbe je and then you can call ila fa contribute la fam friendina is it contribute no yes ila fa contribute la fam friendina is contribute no so ngaji we from me meanwhile from be mbitam masot la ba Musa la ka boy ndi yamu okay me no mbagni mbapin na kotenke and then momondi lafita isi call ke ayen all right let's all right. Yeah, so yeah, yo comme nga fale nyame once again mo lafta amba contribute la fa call kala you can call so zikacha yo ni mo bota je mediamu la kadam kuta yandi wala mu registration on yimbe on ni registration yimbe on is very important because internet nga silambunda jamal lel soto silambundal men yalongo they were my concern all right okay and nga silambundal men soto mbedumandin ne res la jambi mbedumandin na fola jam cause wato fanantem bulu bake and time of la banta I think I should be yes mbe pare la sa den pour katandi ngota school bari mbe topic ko ni fala drum just in next 10 minutes long I will wrap up yes inshallah ne registration mbe caring ayel activation call ni problème wulta jamal la all right abe kekan okay ndeba na mbe yamarlo men di la bi because Adama Barrow is not a trust moni yalon ko atolel bebe siring ning registration central don na parti militanolu anim parti kotanol observation o men nga soto wala muko ngalo ne kaskeno aliko no down ne bari lafta men bambandi la wala muko every day nal tata si mo jella registrata alia ahapo nyi safi alia nangamo nyi safi ni mo nangam la registrata ni bla karento mo labamo men labanta registrala alia safi mo labamo alia safi ndanta mo karnela aida susola tola alia safi ala number registration number alia safi. These are very important. Alia bula alia make so because wobem ma ko ela bakele kaje ko every police station ela mol si report o di report me yan katan ko antolan ni register center njang ngamo wuli fula register
ndanta ni mona ngamlela men yalan suspecte la ni mona ngamlam woto all total nga men register wala muni nangamti dawdarande den obem ma ko la bake barnal man lo register nomba nyinto ale malo mo nangam jelle fana e register je there will be a problem woto lafita doron ngalon ko askeno nun bebe ke kan bi got natal doron man ko sosi bor nyaw nyane fo saka fi yarola and then balbe tentula balbe jayla dia mo be diaring la fek continuer ba butungo everything is a season everything is a season oto mbal tentula almannal be jola viewers mbaflali assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh inshallah fo lunkoten me murla nanne ngana nga kacha ngana nga na mirolfo ngana nga kacha na bankola kola me yalanga kumala baki kacha wato be dasarin tonya me yalongo mina futala watol to ningo watol sita skeno de alben jela bakela askeno je albe moyla bakela fanan because ntendela nga men be long nga men be tamakan and then to pruko ko nyin kacha wajibole muson tendela fo nga kacha oto ala baraka be tentro njaro dila wululal bela na Gambia alfalu be kan na patilila ka tentu ka jayi ka konto UDP alfalu be UDP dingol be brothers and sisters albe dawlar nding banko din kendo len malti alal ko wulendi and then ngake hakile tulalti nga humble ngake multi fana men yalon ko definitely mbe UDP la simbolo me yalon golem buludum buloti ngala meaning long kabulodi nyola it has a very big meaning ngo meaning long ngalom ntol bita kam mintole ngalom bita kam futa kanjuma nyol lenma dul la fitale niem bulodu nyobulu ibota dawdara nding imusio city ko UDP la tofla nyangu soso la solti menda be je menda taje ka be bu jaw ha Cairo mobe la bundato ko UDP usenu dabu ko ite mu namu jolalti be sirin Gambia tonkonto be foñi le ko ne badi bule ko be kiyande ko be dawdara ni ite mu namu jolalati woto ite la namu hasfarak namu jolale mutati ite nyantolo soto mo manyan na kete namu jola nyimbali ite nyanta men soto lelo tundo kay nyantolo soto la wajibo wala mu tilingoti wala mu fenti me yalon ko banko dingol yadi saf to so laso men dabe je men data je ka be bun jew alnana ngabula kayra ka foñi kono seksari mbambalemu serin ko musul ko UDP drum love you all brothers and sisters nyale mandi abake and then karangol fana man jamfa so atinna kodol beje wala safero dol beje mbukam fam batandi baati ke read it doesn't mean ko marridin no bat butumo mbukam fande batandi ko sa katolo buka kunto a katolo buka kunto natalo drum just to say our little ngana kalmandingol fo nali asia and I hope you all will appreciate this. Love you all. Allah baraka brothers and sisters. Concerned Gambians. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.
allo salaamaaleykum sëriñ. waaleykum salaam jumaale mu ngo ndala Abdoulaye Lem Dafe. Mr. Dafe ini mbara nka fele mbe programme mbe rap kan mbe programme wol kono Bon mbala mbe jire kan mbe kol ke kan Switzerland you know. Yo Mr. Dafe thank you so very much yela fita domandi na fola ba ngani mbe programme wol soron na La fa tamam na ko ela kata be internet ndala nka la ni media len ke follow batal na ki kabiri talam bang UDP yalo ne you know kana fenke na di damba yo sana yo nka na moy baba kel na papa yo thank you so very much you know na first time dina puruka kol ke bote albe mol diamu de kanyama tenta kala you know this life. Thank you so much Mr. Dafe dala gambe la ko kan dali be ko kan to nyalam gambian de dal ko be ko la gambian woni. Yes, go ahead. Funding chol ya nga funding chol nga try nga dung politiko kono because ni ko politiko ma ko ko men ko edum pa de tale Gambia funding chol kamera musu ban faake ala nga try nga dung politiko ni ko nga dung politiko kono it's not me ka ko mon ka ko politik ke ila banko dem ni me la banko ni man lo ila banko yela banko la ko mi la ma de la banko bondila ko Gambia no dal sallo nga Gambia mi nga loko Gambia mun tan na ya sari dum be kuma kilin bone Gambia no ja Gambia no ku kilin be Gambia no la ko do mo ko Gambia no la faya dum Gambia every Gambian is proud to be a Gambian indeed because ni luntan registration no membe kere Gambia ten Gambia no jibe ban Gambia no tama wulo ko ne ba fa na kilin nay ni Gambia no ta kayto ko ma hasul bo mu mu dadi Europe la wala America because ni na raja ni ma kayto sodo yo do be je to keno yalla kambe Africa bank wali jibe Senegal ba Mali ba Mauritanie ni ka Gambia duma je ka Senegal ko ka Senegal kay ko definitely very good point ajo wala kan si na business o nganna dimba na fa Gambia no mu nyina yalla kambe ko Gambia no la ta yalla so this is it na banko mba protect lantal na tay yalla lantal ma nak wandi bankul yalla kam du momo ye proud to be your or it to be your own ida ye proud ida banko yalla kambe ko so lantal Gambia no we proud of Gambia to be a Gambia and importantly everywhere even Europe we are proud of to be a Gambian that bejan and bejan ko kay dol dembur but it's not our wish or our hope we will do our life yalla kambe inshallah all what we are doing yalla kambe ko to make Gambia develop and nganda mol ma ko yalla kambe ko so wala so ndebe men ko la dal Gambia ko nin ci wala ala dum politiko ko nga carte ka so ni yalla kambe ko internet na banko pintindino man sa nata imam banko dingol topoto nga carte ka so fay ye bon dite yalla kambe ko adam baro be men ke kan Gambia no be pataka mo be pataka so yene ko dal wala ande modo ni ngeje ka ko nin ci ka buda adam baro no I don't even know ka buda baro no because baro ay mu nek Gambia be diam la baro yene kay filol mel do wo mu munati yalla kambe ko inshallah Mr. Dafe mo la mo be loptano do be fala musol be loptano do be fala bi membe gande mo be yalla kambe ko so baro is not someone be alo mo nyanda so ko nyanda be mem fala dal yo kon ni cewli nga try nga dum politiko ko yalla kambe ko so on dal tan banko because ni man nga nyene te because ni aje kambe mede pata ko man dum politiko ni aje be gande no dum 22 years because kon ni cewli carte o fay yalla kambe ko so muso del ka carte o fay so ni man sa dum man sa sembo babu la yaay compagnie babu da den compagnie mu kafu jamal so ni na ka ya dembe ka carte o fay ni di am da kon ni jole politique ni da politique it's not about you are in politics but try to embody the banko and because na banko and the yata na man sa kana ko ya man that's right na sala yana so ni dal man nim always nim man carte o fay man carte o ni man da du de carte ko always the man sa dal so men yaro at the end of the day the last day Abaraka. Thank you so much. I'm 100% UDP. Bravo. And I'm encouraging all my family help with voters registration or jail ID card also. And even some of my friends, I talk to them in here or in Africa. Every day I advise them, But the voter card on I tell UDP the box so December 4 the Balo Urindi. Inshallah. Amin. Abaraka, Mr. Dafe. Thank you. Thank you so much.
ala bukana jang ka mo promote bala kana jang pour banko ben an safa momo be banko fa because be ta banko di dalal ka man tin ka don na ko do dala kan ko momo yelen do safa ye pala ko ne mal o bi da pala ko din ke do bal banko di wol fa ne ka yelen jang to safa ke bal woy so da ya pour tendol ye ko lo ka tendol ye so tina tendol ye so dala kan ne ko so banko di wol fa ne benefit o mi na di banko ka abaraka mo so ni mol be kiri nyaako de mol na ko do be kusur pasada buñ dawol be wala watte ba konta yani ristindi wala kam gamna na la nyaayele ni man nyaayele pes na wala ni yalla kam abala fa wa mo be la nyanta en do yes man ko ba ben yeke de la sararin ke do mele yo gule la jupol ko yalla kam ko banko la ko do anyanta du na banko la ku banko do ko na hospital wol boy ne watte ba men nyanta kana te ku wol be je problème jama'a be je you know na institution mo ne kay ba ni mol suñan boy it's okay ngalong na next program inshallah rabbi mbakatala mbela no mbastola niko ngalong kuma jamala be la fa men fola so bota mbe ko la special so membe je program ko de kala ko mandina definitely te na boda me di mallo ko bad na boda mo di sari ko la boda tan kezel banta boda mo di ngelo denke jela first maybe you never know sayo bale budu aw deru na gol be konde je wo yalla inshallah thank you so much abaraka bake Mr. Dafe ala man ni jola bake Mr. Dafe calling from Switzerland kalibi alo nyam fondin cewolu alhamdulillah mobe ngani be warare mobe gisubo wararing and then mobe la fita fanan ka contribute banko la koto oto ole United Democratic Party albobe santo comme Mamadou Sabale ka fa nyamen we are winning assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh